Хаҥалас улууһугар греко-римскэй тустууну билиһиннэрдилэр. Спорт бу көрүҥүн 1996 сыллаахха Атлантаҕа ыытыллыбыт Олимпийскай оонньууларга греко-римскэй тустууга үрүҥ көмүс мэтээли ылбыт спорт үтүөлээх маастара Александр Павлов тиийэн билиһиннэрдэ. Покровскай куорат спорка дыбарыаһыгар Олимпийскай призеры кытта Российскай Федерация греко-римскэй тустууга үтүөлээх тренерэ, аан дойду чемпионатын кыайыылааҕа Новосибирскайдааҕы физическэй культура институтун проректора Андрей Юрьевич Лисица уонна көҥүл тустууга норуоттар иккардаларынааҕы кылаастааҕы спорт маастара Матвей Матвеевич Матвеев кэллилэр. Правительство Республики Саха-Якутия решило развивать... Саха сирин бырабыыталыстыбатын таһымыгар спорт бу көрүҥүн өйүүллэриттэн үөрэбин. Республикаҕа спорду олус таптыылларын уонна чөл доруобай олоххо үгүс үлэ ыытылларын бэлиэтии көрөбүн. Улууспут үүнэн иһэр тустуктара улахан ааттаах-суоллаах тустуктары илэ бэйэлэрин көрөннөр харахтара чаҕылыһа уоттанна. Ытыктабыллаах ыалдьыттар бэйэлэрин кэмигэр бу тустуунан хайдах саҕалаан дьарыктаммыттарын уонна улахан спортка хайдах кэлбиттэрин бэрт хомоҕой тылынан кэпсээтилэр, маастар-кылаас ыыттылар. Быйыл буллаана училище Олимпийскай резервэ 11 оҕону набордааммыт уже отдел курдук астыбыт октябрьтан. Ол ону онтукабыт булаана Алексей Алексеевич Филиппов уонна Гуляев Михаил Дмитриевич сүрдээх күүскэ өйүүллэр. Онон дохсун дохсуҥҥа эмиэ оҕо спордун салаатыгар Егоров Василий Иванович эмиэ күүскэ өйүүр. Кырачаан кэскиллээх бөҕөстөр харахтара уоттанан, сүрэхтэрэ тэбэн, спордунан тэтимнээхтик эрчиллэн, чөл олохтоох доруобай дьон буола улаатыахтара. Баҕар, ким эрэ бу уолаттартан успуорт муҥутуур чыпчаалын дабайарга дьулуһуо. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.